ki pu dunji nang kok athe bangge lalo ahok lo Ranjit Das kaning yeta ahok lo pule pu deta chok lo la non ka che plang bom ating ke karbiang long ke karbi atum ke long le ahem ba karbi ba inglong arat atum ke long le ahem pu kalilo dake kali det ke plang data theke abinong ke autonomous council dolo itu la long le ke che right tip ya phan loksi long le ahem pu ka che plang ya phan loksi six schedule ke kipilo amat non bange long le ahem pu talata tribal atum chot dangi pu six schedule ateng ben ke amat six schedule ke ot atum ke cheng penamasi ha 1952 penamasi ilitum karbi atum lo alidar tum ta hala sohot penamasi ilitum along leke tribe kali atum hansi pi thoret la itum ga ahem pu kali po chikrong dun bom la sota la pen arni si heta Ranjit Das ake hai pu si pu ningje pu si pu ha bai pur along karbi atum along le along chat puja ke pin non pen nang klem nang nelo ni tum ason ka prek akam si labang so along le ke CN po si ke pu po hala ahem long le ahem pu atum e karbi atum pu si po hala bang ke omat bang nang tum ke ahem pu ga lidet ke pula yo anir lo pen ka matha ke la si bihari atum si karbi arlo sopi tum angjir phanta san thor det pulo ke theng pu alam arjulong lo la pen thek ta thek long lo setala ke theng he no lo la son ke la karbi atum along le lo po bang ke autonomous council tum na ningye dun thu thek thedet lo non anta pi dun thip thek thedet lo akarbi atum apan pachi en long vek ngi pu ga ningye dun hai hedet lo non anta claim dun hai kaning ye chot kali alang le tu kaning ye nahi ta kali lo akam se claim nahi alang le tum ke hala tribal kali to bange eviction nang po alang le tu immediately si eviction nang po setala ta eviction na claim hai hedet ili tu ma long le ko ahem phu kali puta ha MOU ke chetok hota paragraph 3A mem clause O along ta hadak ta ko chipi dun to that alienation of land pu bidun to kok alienation of land mane transfer of land pulo bang aphan transfer no bang aphan ke pino ke chia tu man ke long le pino pusi pilong le det nangi pinang ni pusi paragraph 3 along ke tok tang lo prang pen la pinang ni pu pu potsi Mr. D atu High Court la pen Supreme Court long case file se ta alang litum rem det lo ala Mr. D atu rem det lo non a record do non anta enang litum porheji lo te hala High Supreme Court a website along la pen High Court a website long ta thek long ko athema la ke tribal la tuma long li pulo la ke transfer no pulo amat ASDC hot MOU che tok hot transfer me pu to hon tu de ahem pu cheplang kang tung telo ke di la ke ape non ki jut si elitum an chepang chir si PGR VGR along lipen eviction nahi pula ka eviction nahi ke the council tu athema longle a loge longle a lo karbiatum amethang along le a lota aprang menta la ke karbiatum along le chorana rong asar tum si lagi nang hawarlo dei pusi pekji halagi ituma lolo seta itum karbiatum Pharo krisir kebra phok kebra ke thomaning kan July inquiry sierni nitum allo ke nitum chi en elu putuko bang ke chi atuma lo le endon nanang poma enun tu det lata ahem phuga je plang ang tung telo ke ante lata ahem phuga je plang ang tung telo lasi Ranjit Das ki punang tu malong le ke nang tu karbiang long ahem pu ave pu lai la pen hala PGR VGR tum tadi karbiang long CEM aphan si ki punang gi
amat ajak kong karbiang long ajak kong CEM ajak kong council ajak kong Assam Chief Minister ang nu che hodai te kang det bodi alang litum halatum alang litum ko pini ka che tok tadu no anda pe klang hai lapen ke hala lancho takalilang long le lam te lalo long le eviction ke claim nang yi Assam government puloten te eviction ke long le rule long sidu kan te Rule 18 na long sidu lagi. Assam Land Revenue Regulation Rule 18 na long sidu. Settlement na Rule 18 na long sidu. Angela Rule Greener Cape along. Ante hala bang so ajak kong ta hala an ke cepang cira tum keronia long an ke cepang cira tum. Alang litum jelang perma karbiatum da ame cirudun jo ti kilo. Ame kri lidun lap ti kilo. Ampen halatum ha Assam Chief Minister manchi hodai dam det amad non ke tu ma hem phuga leader lu a hok lu la si Ranjit Das ki pu a hok lo ningoi lak alam lo itu ma hem phuga leader lu nili me thanga long li ba long li ke puda ma kam de lu nili me thanga long le ha ko rilal bos dia long nili me thanga long nili ke pata chi ot ke ren lu bang ha ko Chakrabarti fansi bang khazana ki pia jak kongge apatta bang khazana ki pia apatta bang hala fansi ki pitu ne li mia di patta chi ot keren lu mongali si ahempu kape man tu la council dum lo ke ne li complain lu file han council lo long sidu non ningkan throk lu file hadak si dopok bom lu thangda akama li alewe det lu Karbia tum sia ahem pu poson de ni li long le chelong et pole non ni li long le chelong le det lo la hello akam ke la pen ha khot tia long ta ni li long le du hala ta karbia tum sia cho yor tu la ta nia phan sia da ka pe du ni li chelang nam lo la ke nang li long le ka li det ke pu sin ni phan nga pu dun tu karbia mu ne tu la si itum karbia tum mangga hok lo long le tum ahem pu ga li lo Itum karbia ron chevar chor penakot. Kipuger karbia tum kekang tim pubong. Kekang tim dia ron anta chibi et nangi he. Bia pot ron chibi bedet. Ile tum servan kep pon da chipu hai he. Servan kep ke kicho pananat pu. Hala ok an ke chi ron hut pon apan chot nat pu. Hala ok an ke chi ron ko pia pot lo. Ok an ke chi ron ke nang kam claim det si kasi ron boda ke chopan lok le nang ilitum hada ka se tong li det kente kam claim det of si tum ke chu ke di la se hala kam ke claim apot si awan ke do kente se ta ilitum hala kam ke claim pod awan ke pu tum te ke chu bang si pu cho itum kai ta ke chu pen lu ke pu karbia tu kam ke claim phan ke claim pu pe ke chu pu itum la son ilitum la si itum long li ke itum ahem phu ka li det lo hok lo ning oil DS company tu phan ha kopulama Kajironga na thu ciri surihini lo ne pilone pitang lo ram DS company tu phan itum ahem phu poson de son ne pipe de jile lada itum karbia long le ke hala ane ki pu ga hala ke PHC gali soil conservation long le pubadi soil conservation ni maraphan lo la claim karbia tum han inglong so tum han sila bang so soil conservation na claim ke soil long le ka kape kluk leji aphan long le ka kape darde ji aphan pusi asking ke claim karbia tum phan inglong ara tum han claim pi amon nang DS company tum phan pi de athema itum ka ahem pu gali lo putu ko soil conservation se ahem pu soil conservation le ahem pu gali lage soil conservation yung hala dak office avi deadlo bulo tante lage karbiatum han se return to that nahi kente non ko pe karbiatum ahem pu kali deadlo la pot si hala DS company ke chi atum upon return deadlo non return gali pi det khangyang lo ka return nahi karbiatum phan ama non ge tunga ahem pu gali putolong butukok lo non la council ka ji krong tum lo lage non atum bang lo sitala non atum det de lo lage ha ke ching bena la son si vi bong ilitum ke ilitum lo lama sap ta chini ni
la pen lo pen si itum a det cerai unji puta cini ne lo si itum akam pa pe do nangi pu elitum cini ne la pen a jok elitum a det ki vir no asi raj Ronjit das kaninge ke elitum kroy krelo ahok lo pilo nang nai pu meji sita itum methang masih claim ku pulo itum methang masih chi hodai dam maret kente chief minister long chi hodai dam la sial bhari ar lenge thelu puse che matha thu kente itum la posi la non latest lu la chief minister long Assam government long le ajakong ke che hodai dam ke lage itum ahem phu ka lilu ka che krong dam adak chingwai dam ka che hodai dam lo kente Assam government no masin nang tumle eviction nun pusi pudam kente trade license dan nang tumle claim nun pusi pudam kente Assam government pa therak me mi alam lo kente anta leader pada hoi tumki leader pa jaha tenge kachiru do na mekri li lap ta don ta na son pinak la si tuma det kivir ilo chini nangi mata bangsi ko pilo mai claim bom MLA high ver lo pa lingali nang le tum chini lo MLA high thor are CM mata nili phansina congratulation nang pi nili high vek pu pusi ange habu banga no ga prek high rong ko pilo lage la EVM si lage EVM si ka tempar EVM along si ko pine ka salam bluetooth system bang salam lo kan te lage hala dak ke tha patum ke ber tang pot an ke ko an mange do a number lar lap lo kan te lage la posi la son je plang la ko non ba ha dum pu yimene EVM son tempar un e padi tempering un e po pu yimene ningje ji seta lage kitab long ta tok do lage tempar un pulo tempar mane karbi atung tempar bada chini daji mene tempering pulo te lage la hada ke do tang pot ko pimas 7 lo ne 8 lo ne 100 lo ne la lar phak po vitha pi plu hada a kapre ka number bi rong po la son pasi tempering pu anke Elon Musk Amerika la pen pir thiang bong ke plang ne bang alang li ciklo long ke dam ji a machine nan ta ka selam du no bang lai hui EVM ta ho computer ta ho ka selam ke la ke alang li sia company lo alang li masih pulo EVM ke la ke via link da me pu alang li masih pulo la ke ning the nang ne chiki nang ne pu alang li masih pulo ili tung ki pu dun ji ko mat la authority ke do ko mat la khemata ke do ave la thuke la ke EVM si la ke ki vi pen si ili tom phan nang pe rem lap lo ayah dungen da rem lap hapu ke hai pot oxy ke chu hai aning karong jo pang thang hai kape hai ma phano ki che phan lage la si non da thang da vi ke de lo non autonomous state pine ki wan ya phan claim thek lo ma la tum claim thek thik lage un e ke la tum aja kong ve ke la si aja kong ka vi tum phan si la Himanto Sharma chief minister ke kape hai bor il EVM ko pine ka se lampe na jo aro chief minister aju wang joy nang nile chief minister ke wang a protocol do a rondo iru ya prang pen birta nang lu et nang ji deputy commissioner bang si department tin na to phan head of department phan lu et ji head of department ke do an meeting do ji chief minister wang ji apo chief minister nang karjua ling nang tum thak dun thek nang yi ako nang tum ko pilo ma ke than nun nang ji than dun nang ji pusi department tin tum phan pulap nang ji lan cho takali sar eng tum phan ningkan throk kep pena thak mane senior citizen pulo a party pp lo ne chini de lo seta senior citizen tum han ke hang lap nang ji chief minister wang ji nang ke tong dun tha pusi pu nang ji lage ni lige ke claim olo ne li dc ke do hot da so kam ane da komande to man hang lo ma chief minister wang po aju wang joy ha ko na ni guest hour lo nang do jo ko pilo lo so ni vi nang yi kang ka chong hua kam claim klite ke claim ji ka chong hua kam ke claim ji pu pete pis ka chong hua son ke wang ne akam ke do itum chini lor alam akam lo election
la voting lakha khe kolote chief minister ajuwang joy ti di dakta wang ha ham ren da dam ha flong da dam son cv ili tum yok ta chini dun de puan wa cha patu nahi kang hu tum si ke cha patu ka chong hu tum si dokai tum si ke cha patu a mek kalang no ar lo so ka chong hu dam ye tum fancy la tum si dam joy ti ki ke claim le a ho a prang hut karbia tong wong nim so ka cha dom pu do nim so ka cha dom ke ki a ner lu dong dam kali a jo dam joy ti ti gen de la non chief minister ki via son la pot la ke itum la election ke hai ke la ke nitum APHLC tum si hai lap abinong ke APHLC congress tum si hai et lo amat nitum hana perembori hai det lo de nitum long lita ahem pu che plang tu det nitum che en ru det li ji gen te autonomous state ta nitum hang det ji gen te na pe hang long le det ji apan long le ahem pu ga pa che plang long le det ji apan si la ke nitum hana perem la si nang perem det lo la si ronjit das ta ning je hai det lo long le nang tum hem pu ga li ning oilam la ke alang li ka ning je chok che pu ta henu thu dak lo non ke ning oilam bang ka ning je ya ja kong do kok lo alang li dai ram rong hang council assembly lo nga ning je dun ke la ke drama chot la ke drama hai theater hai acting chodanat lage thang da kali munit tum hanga pilu non la council election do po mati lama sira pe klang yo nitum ke hang ke cheng lo pula ke hang ke cheng gali la tum chu 2019 ningkan march surihini ra krisir kep ningkan march krisir kep arnita alang litum chi prime minister banche tong dam lo la duliram rong hang atu hala suhota prime minister na nang pudun dak lo la autonomous state ke ni tum pipe usi apen small state a program ni tum ave putanang ningye dun et lo la bangke 2016 19 na ningkan 16 kopilon 16 march body lata ningye komar ne tum dam hala so ta ningye ha el ke adwani da ningye rajnath singh na ningye nang pipo po bangke non ge BJP tu nge hala manifesto long ta tok ti autonomous state hangji puge lage 2013 na commitment nge lage 2013 lage tapir gaung la salam nge nitum jakas ke duhut ke ningye dak la salam mange tapir gaung se pu ba tapir gaung ta no ge konal ne du with that la bang ha Arunachal sor tapir gaung pu inut MP alang li sikan ningje la BJP ke small state agenda do 2000 kopian ningkan yong la 13 ningkan la BJP wang ve ko lo BJP ka pe wang ya phan lok lo abino BJP wang ra autonomous state ka PPP det ya phan si la autonomous state PG pu pu la ka PPP phan si PG pu la ke non da tuliram rohang nije lo la ke thang pota li je autonomous council election do non chiklojon kep ba philote autonomous council election do pola idung council election MAC election hala sohut BJP aku kape hai rap kape hai lapra long leta bang phan ki PS unji aphan la pen autonomous state ta kape long le dead unji aphan si alang litum non nitum ke hang dun lu poi se krong ke hang dun binong pulo te pulo ko son lo claim nang ji aprang APHLC hut 1954 in Kanpen hill state separate hill state hanglo karbi atum da dolo hada karbi atum nilipo mata leader lo halada John Kathar da leader lo Moniram lang neta leader lo alang litum ana leader hai selo apen raidang ingti da leader lo adun thuge bapuram senar ta leader lo lapen ke Gandhi Timung ta leader lo Barelong Terang ta leader lo Basa Inti Kathar ta leader lo Long Sodar Kathar ta leader lo alang litum hot ke hang hot pilo National Party along ke do tum anta che resign lap si APHLC salam lo APHLC ben election thurdun lo hai lap lo
khasi pen garua tum anke karbia tum hangen nang pape hai long le det lo seta autonomous state abangke 1969 and inkan one det lo ke wan ige ko son lo hala election ke hai atum resign lap lo nang pipe pu government ke ki pu po nang pipe ande ni tungi assembly ta nang dun de pu yo alam bange assembly nang ge dun lo te nang tum alam se nang che kroi nang tum along nang tum state along sini tum nang do dun ke che plang det lo di pu lo apon nang tum state assembly long nang dun de kok lo ande non la tuliram rong hang tum ta election hai lap lo non autonomous state ba nang pipe det lo ande alang li tum resign nang ige non people resign je de baru itum ing hong tamela chikloyon thom bakhe apran APHLC tum ta chikloyon thom ba PC ga resign assembly long ningge don et lo nang pinot pulo nang pipe det lo ama alang litum resign det a PC ako election do thulo election do tuta ako APHLC atum se ako hai tu lap le lo la ansi central government atum si directly ilitum phan autonomous Hill State nang pidet lo 1969 and inkan April siklu. Ang pidet about the pia pot lo pidet about itu autonomous state long lok van det about si hala upendro rong pia pan ram rong pilam ding putapu alang li pan ke theng bob lo kan te la congress tum sia la bang su congress tum si nang ni pu ko tum kan te la bang su son si vi tu kan te la posi nonta ilitum ka choning ria bangke chiklion thoman dai in hong nang nelu la non APHLC ki koi non si alang litum autonomous state ke hang binong pulo tangte la non MSC ari election a prang si resign lap nangi angke MSC election re-election ako do thuai phak hen lo by election do thuai phak hen lo la pen lalang litum yong si resign et lo te nitum APHLC tungge alang litum birudhe ke che dan dun de po ni litum pu et lo ken te nitum che dan dun de alang litum yong si a hok ke autonomous state ke hang binong lo pulo tante ako mo ni litum bangge hai thu lo te nitum bangge resign ji lage yong si nang pipe det te dai lo UCC alam pulo autonomous hills ST atom hange pipe pugedi ST atom hange lage pape rore det ji are ST atom hanga pe roji nong sila UCC ka pinchong lu lage lam lang malale ili tum halaga nang compel de pu laga nang pidet pu halaga ke berda malong si online si certificate hang nang hi ken te non apranga bana certificate ange ST certificate pa deng de nang ji order do pokenon Assam government India government Assam government tu ange itu aki mi hang nang po aki mi hang la te online ange halada ke nang li nang dharmo yong si aron ban pulo tangte lapen kalite Christian pulo tangte la nang li tungge schedule tribe ta kali pusi gok ji bang la hello la UCC pen lo na che plang po ko pusi UCC le or hills schedule tribe to mange rore de ji pusi la ninge thap lo la tet ninge council lo si conduct tet aninge ye la ke council tum se claim nang po seta la ta tet anda non anda council tum claim hai helang appointment bang long kang vai bang long le kang vai bang si alam nge thi gen de chong vai long li non kang vai ta mahang guwahati si claim e hala ko pia pasi de claim e direct recruitment pu a law act dokente 2021 hala so a law lar phak petike la pen hala SC and ST reservation of post and vacancies act 1978 hala lar phak petike ilitunge sakurita long le aban UCC long lote itunge ST ta kali thu det ji itum bana nang vi thu ji itu ma hudi si Aadhaar card nang ni pu di NA pu le anang an choklon de nang tum NA de tami pu ga di government dong ipu amani tum hanang compel that ke di Aadhaar card avete tum ration card ta long le sonda long le poma non ke Aadhaar card
kasi lam ye phan si ilitum ka chi thi tu ke di non ke align ke do tunang ke ante la si UCC ta la ke do vek po BJP tum lo te la ke UCC ke pe do vek po la ke na pen ilitum la UCC ke dolo polite itu ke vir lo vir itu manang pivir kang tung atema monusmriti long si dokok kente monusmriti long si ipu la schedule tribe la ke shudra tung lo la shudra tung ke bamun atu akeng pak arum si donang ji sada ke tok kente RSS tung ke monusmriti si ka implement akam ka pedo akam si ke claim kente RSS tung ke RSS tum a leader a order teng pen si BJP tung ke claim kente la hello BJP tum claim vek pola ke itu mo pan nang piviria pan ke APHLC tum jongjung pan si long in koira trok tan ni tum thurdun lapo non MSC election ke APHLC tum thurdun edji long in koira trok ta lagai na ni tum mathai chi pisu nang ne lo jok ta mathai chi pisu nang ne ning ka rong nang po athema ni tum APHLC tum regional party polite non ke APHLC apo jo la si APHLC tum jakong wang vetik ke ilitum long lita hem pu je plang tu long le ji autonomous state ke hang ta a hok ating pen hang hedet ji la posi election bang ke nilitum la MSC election non ke wang ji MSC election ke nilitum APHLC tum ke thurdun et po along tinta lapen akapre ka party tu men ke nilitum ke alliance ke la bangge dode lage laga pran men ta puer lo dode